العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ويسأل على من وبه شيخنا الفاتحة. إياك نعبد ونحن صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وأصل طريق السادة علي بعلوي الطريقة المدينية طريق الشيخ أبي مدين شعيب المغربي وقطبها ومدار حقيقتها الفرد الغوث الشيخ الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي الحسيني الحضرمي. Bermula asal jalan yang ditempuh oleh dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jalan Syekh Abi Madian Al-Maghrabi yang kemudian diteruskan dengan mereka berpegang kepada Al-Habib Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali. Talaqqaha anhu ar-rijal 'anil rijal. Mereka mengambil dari guru ke guru. Wa tawarathaha anhul akabir ulul maqamati wal ahwal, dan mewarisi dari ilmu-ilmu yang ada itu oleh orang-orang yang berpangkat tinggi. Walakin likauniha tariqat tahqiq wa adwaq wa asrar janahu ila al-khumul was sirri wal israr. Namun karena masalah tasawuf ini dan ma'rifat ini adalah masalah di dalam hati, masalah keyakinan dan rasa, mereka memilih kepada menyembunyikan dan merahasiakan, walam yada'u fi dzalika ja'liban, yaitu mereka tidak mengarang buku atau kitab yang membahas tentang ma'rifah. Wala sannafu fihi tasnifan, dan mereka belum mengarang satu karangan pun. Wa madat at-tabaqatul ula ala dzalik, terus berjalan waktu ila zamanil Aidarus, sampai kepada zaman Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar wa akhihi Syekh Ali, kemudian bersama dengan saudara Sidin Al-Habib Ali. Pada saat daerah wilayah pun bertambah luas, agama bertambah menyebar ke sana kemari. Wa ba'dal mizar, dan sudah susah untuk bertemu, berdapatan, berkumpulan. Wattasala bihim al-qarib wal munfasil bi bu'did dar, akhirnya berjauhan rumah, susah untuk berkumpul, susah untuk bergabung karena kebanyakan sudah syiar agama kesana kemari. Wahtija ila ta'lif wal idah wa ta'rif, lalu disitulah mulai izin dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengarang kita itu. Sebelumnya nggak ada karangan, jadi murid datang ke guru, dididik, dibimbing, jadi selesai. Murid datang ke guru, dididik, dibimbing, kamu harus amalkan ini, kamu harus begini, sampai selesai. Yang ini pulang ke kampung, yang ini pulang ke kampung, yang ini kampung lagi. Akhirnya bertambah syiar itu kesana kemari dan bertambah luas wilayah Islam. Akhirnya ilmu tersebut harus ada hitam putih dibukukan. Wa dhahara bihamdillah ma yasrahu sadra wa yabhajun nufus. Akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala lah yang patut dipuji.
nampak jelas timbul karangan-karangan yang melapangkan akan hati dan dada, yang membangkitkan semangat untuk dekat dengan Allah dan rajin beribadah. Nah, jadi alhamdulillah kitab atau karangan-karangan ulama itu ganti suara mereka, justru itu kalau suara aja itu mungkin bisa hilang dan kedingat lalu ditulis. Sekarang kan ada rekaman ya, alhamdulillah. Dulu mana ada rekaman, dulu ada mana video data. Alhamdulillah di Kalimantan Selatan kita sama-sama tahu Allah kirim khalifahnya Rasulullah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Semua orang tahu, bukan hanya Kalimantan yang tahu, dunia. Allah anugerahkan nikmat yang besar, anugerah yang luar biasa, seorang ulama khalifahnya Rasulullah mengaji di kota tanah suci Makkah Al-Mukarramah, dapat ilmu bahkan usul ilmu sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang mulia tersebut itu milik Kalimantan Selatan, alhamdulillah. Nah, di zamannya beliau ilmu pun menyebar, bahkan kerajaan menjadikan beliau penasehat. Keputusan-keputusan agama di tangan beliau. Akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala sepertinya kehendak sidin itu setumat, maka dikarang karangan. Ada masalah tauhid beliau mengarang, ada masalah fikih beliau mengarang. Nah, Kalimantan Selatan jelas kalau memikirkan pakai logika, ingin selamat itu kitab Sabilal Muhtadin cukup jadi pegangan. Kurang apa lagi? Mau periksa apa lagi? Kealimannya beliau itu mau diperiksa gimana lagi? Mau dibahas? Mau diragukan? Mau dipermasalahkan? Ayo silahkan. Dan karangan beliau Sabilal Muhtadin itu separuh aja hanya. Semua orang ulama angkat tangan menyambung karangan tersebut. Kehebatan beliau, kealiman beliau. Nah, sampai nang kita diamini nah malam ini ngaran masjidnya gitu, Sabilal Muhtadin itu gin jadi bangaran Sabilal Muhtadin kadanya nang bahapal mau umpati kitab itu ya kalau doa. Nah, mau umpati sampai ke lukisannya Datu tuh di kantor tuh Badaan. Artinya memang kada bahapal mengalami masjid ini Sabilal Muhtadin. Artinya mengambil kitab karangan Syekh Muhammad Arsyad Abdullah Al-Banjari Sabilal Muhtadin. Jadi kalau anak belajar wudu buka aja kitab Sabilal, buka. Kan usah nang pina berpikir macam-macam lagi. Undanya berpikir bujur jua kada tu ni menulisnya, atau alim juga kada tuh nih, atau kealiman sidin ini bujur juga kan diakui juga oleh Allah dan Rasul. Apanya lagi yang mau dipikir, apanya lagi yang mau disidang? Kealiman beliau luar biasa, pangkat beliau sangat tinggi, kemuliaan beliau jelas. Ini sampai sekarang kubur beliau kada pernah putus orang ziarah. Ya memang orang ziarah kada pernah pagat. Pagat ada tuh orang berjalan. Hari-hari ada aja nang belang nggak kubur sidin. Mulai zaman bahari sampai widik. Kurang apa juga lagi ya?
kurang itu nak kurang apa lagi nang si bintu orang mulia kurang benar kurang apa lagi coba menghanak ditelaah. Nah maksud ulun kita sama-sama berpikir nang kita pintar sedikit nih mbah pintar-pintarnya sedikit berpikir kita hendak mencari kebenaran, kita hendak mencari petunjuk, kita ingin doa kita ihdinas shiratal mustaqim kabul. Ayo udah datuk kelampaian nih kaca, udah kada banyak pikir lagi, ndak istiharah dulu lah ya. Aduh kitabnya sudah ada jelas banget. Nak bodoh karangan datuk kelampaian nah anak tahalus sedikit parukunan jurang bahari ngerengin parukunan rukun merukun ada di situ. Rukun mandi wajib kayak apa mandi wajib nang bujur buka karangan datuk kelampaian buka aja di situ ada aja. Ulun guru kada bisa membaca, siapa yang menyuruhnya membaca? Beguru datangi guru betah pernah belajar bujur-bujur. Nah, Qurannya ada, dalilnya, hadisnya ada, apalagi yang kita cari. Kita sekarang mencari-cari pahaman Al-Quran, mencari-cari pahaman hadis, udah berbuat di motor raja bawa guring sampai ke halabiuran naik ya anak jadi supir juga, lalu lagi belajar Quran, belajar ini, belajar itu, belajar hadis, belajar ini, belajar itu, timbul pahaman baru, gaya baru melalai ini pada orang tua bahari baik berbuat di motor sudah jadi, berbuat di motor nih nang beduhulu turun penumpang kah supir kan? Penumpang, supir memarkir lagi sidin ngesian. Buati motor datuk kelampaian insya Allah ayo coba bahas siapa yang nama membahas, siapa yang nama mempermasalahkan kitab Sabilal Muhtadin kebenarannya. Ya coba kita pakai, kita ini orang bungol, kita ada tapi pintar. Quran gin qul ya qul wallah ya hafal. Mulai zuhur asar maghrib isya subuh nih itu aja ayatnya. Sampai cucu tuh pastinya kai baca kuliah subuh tuh nah kai pasti baca kuliahnya kan amalan kai zuhur kuliah asar kuliah rakaat pertama sampai maghrib bisa subuh kai tersinggung yasin yang kai mau kai ini jangan itu aja tersinggung lan pecucuan lah jangan cucunya mau coy juga kadu sangali-ngali sederhana. Kalau mau pikir kebenaran, mau pikir selamat, sederhana aja. Apa tuh karangan beliau tuh apa kurangnya? Nah, Tuhfatur Raghibin, masalah tauhid, itikat nang sasat ada di kitab sini. Bukai, bacai, jelas bubuhan mana nang sasat tuh datuk kelampaian yang ngomong. Seakan-akan rekaman lah tulisannya itu. Nah apa yuk lagi yang dipikir-pikir yuk yang dipikir nih apa mandi wajib buka Sabilal Muhtadin atau kata kawajua kekunolan kitabnya apa tuh parukunan buka parukunan pertama mandi wajib neng itu beniat di dalam hati sahajaku mandi wajib babila beniatnya saat banyu gugur ke awak sunat saat banyu gugur ke kepala asal ke awak aja tah nak bakubal ka dulu bakubal itu artinya bobo baso sabun dulu habis menyan sudah hanya mandi wajibnya gisik dulu ketiak pusat intuhut batang dua paha diantaranya nih lubang melubang disabuni dulu kubuy bersih hanya saat mengubui ke kepala saja kok mandi wajib bakas betutuy kah bakas men kah bakas nipas kah bakas nang pokoknya bermimpi kah kalau saja kok mandi wajib bermimpi saja kok mandi wajib betutuy kadosa disambat nih itunya kadosa mandi wajib dah lengkap aja tuh lengkap aja sudah sama aja tuh nah coba tang gugur hatan kena kepalanya amno banyak saja mandi wajib sudah terus akan lagi ambil cibuk kuboy sampai sepupuan awak ujung rambut sampai ujung kuku udah
satu niat, kedua basah sabukuan awak. Nah, amun ada najis, buang dulu najisnya, bersihi dulu najis di awak. Nah itu mandi wajib. Oh 2 aja lah guru, 2 aja, bapak-bapak anak beli 5. Nah, kitabnya ada, jadi oh ini kitabnya, oh ini karangan datu nang menulis, datu nang menyampaikan ilmu ini, datu kelampayan nih. Nah, oh ya udah percaya dah, karena sini kalau mungkin dusta dah. Dan kitab sidin diakui Malaysia, Brunei, semua mengakui kebenarannya, kehebatannya. Nah, ini jangan sampai kita tuan rumah kada menghargai, kada memuliakan, kada membesarakan, kada mengagung-agungkan. Diwajib doa sudah basah sebukan awak tanduk kayak lagi kan. Nang sunat-sunatnya ada, jadi kitab itu apa nang sunat. Nah, bodoh dulu, oh ini, oh amalan ini. Nah, nang penting teman diwajib tuh dulu bujur dulu. Nah, mana kitabnya aja? Saya bilang tadi enggak ada perukunan. Nah, oh jadi dulu kan mandi wajib tuh berniat lawan aja lawan apa tadi? Basah sabukan awak. Itu aja. Jadi guru banyak sudah bernyalam misalnya. Tuh tabung jirok nih. Di hati ku pendek saja ku mandi wajib ketan menyalam nih timbul sudahlah guru, sudah. Asal basah sabukan awak. Oh gitulah. Nyaman banget guru terserah nyawa. Anak mandi wajib tuh buku gue kabes shower kan. Nah, ujar datu kelampayan, apabila banyak kurang dari 2 kulah jangan perancingan. Nang buku buinya ini nah jangan perancingan. Jangan perancingan. Nah, amun banyunya lebih pada 2 kulah tuh batang banyu di muka situ nah. Di situ ada 1000 susun mandi wajib nah. Ada apa? Ada apa? Ini banyunya lebih pada 2 kulah. Ada apa? Bimbai bertanah 1, 2, 3 set, kayaknya pertandingan mandi wajib. Ada apa? Karena banyunya lebih pada 2 kulah. Nah, banyunya lebih pada 2 kulah. Ayo. Bahkan orang-orang bahari itulah mengaji kitab-kitab nang konol-konol pikih jarbuannya belum harat pun kada lawan kitab datu kelampayan dulu. Saking maharagainya orang bahari kada kegampangan. Nah, kita orang Kalimantan Selatan kenapa kada memahami anugerah Allah ini, kada memahami nikmat Allah Ta'ala ini? Allah mengirim sudah ulama yang nyata bujurnya, nyata bujurnya bisa Mbah tu sidin mulang bisi juriat nih alim gonol juga pulang kada kepalang tanggung alimnya juriat nih utak sidin, hati sidin tuh berpikiran juriat sidin ulama. Dan kalau nya sugih pemurah itu aja. Sidin menginginkan juriat sidin ulama dan munsugih pemurah. Itu aja kada repot sidin. Karena agama ini bilanya lawan ilmu, lawan harta, insya Allah jaya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nang ulama lawan ilmunya, nang sugih lawan hartanya, apalagi nang itu sidinnya ulama, sidinnya orang sugih, sudah ilmu disampaikan pemurah pulang jaya Islam. Ayo kurang apa Islam? Nah ini tadi kisah, artinya pegangan-pegangan kita itu adalah ulama. Dan alhamdulillah kita punya ulama besar di Kalimantan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Bani, yang manakibnya semua tahu. Udah masa dalam perut beliau, orang tua beliau bertemu dengan Lailatul Qadar, yang memohon kepada Allah agar anaknya ini alim lagi zahid,
ulama lagi pemurah tentunya sugih, ulama lagi pemurah kabul orang bertamu Lailatul Qadar. Nah utak abah mama sidin ilmu, nah jakanya kita saku bertamu Lailatul Qadar tahuam lah bisa supaya batu akik, batu bernio, batu napa-napa nah supaya batu yok di rumah. Di mana guring kamu sasak lawan batu rumah. Utak nih, utak dunia juga doa. Jadi lurungnya Allah yang matur. Walaupun hidup dari orang yang tidak berada, tapi Allah yang hendak ma'alimakan, kata takut dihalang-halangi. Jangan putus asa, kembisi anak ma'alimakan, doa sama Allah. Mudahan anak ulun tuh soleh soleha, soleh lawan soleha. Insya Allah nang nyata modal orang soleh soleh itu alim. Kada harus jadi guru, kada alim aja. Jaka sembahyang alim, jaka puasa alim, jaka berzakat alim, jaka naik haji alim, jaka nyebu umrah alim. Ya soleh ngarannya. Tulak umrah bebungulan. Hari-hari tulak umrah tapi bungul. Orang tawaf 4 juga berputar. Bertakun orang tawafnya apa? Berputar. Berapa putarannya? Berapa undau-uyuh? Sampai dah. Kada tahu nih, kada tahu lalu menggiring aja, menggiring nang bungul mulai jadinya. Hari-hari umrah. Bahalat hari. Nah, karena bangun masjid, lalu mulai daripada siapanya, si Bilalnya, kada tahu di ilmu siang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan nih, maka sampai ke Amerika situ meknya. Allahu Akbar, wow. Allahu Akbar. Han disambat bungul tersinggung, padahal bungulon tambuk-tambuknya. Manusia ngali penyinggungannya. Hayya 'alas salah. Salah gitu. Takur aja, bungul apa tambuk ya? Padahal nyata bungulnya. Ya, ilmu dulu. Jadi muadzinnya soleh, imamnya soleh, ternyata alim di pintangan gawian itu aja dulu kalau sana pina alim bono. Ini nang seorang gawi itu apa ilmunya? Supaya jangan bungul dan jangan dibunguli orang. Jika mendengar aja Allah di TV-TV, melihat aja Allah di TV-TV, banyaknya orang dibunguli orang. Mengaku jadi nabi, ada je nama upati, coba pakai utang. Nama upati ini bubuhan nang ararat. Inyak katanya nang apa bang biar titel S3, S4, S5 bungul. Rukun mandi kada tahu, rukun bodoh kada tahu, di agama kada tahu. Ada orang mengaku nabi, umpat kada habis pikir. Nunggu pilo lah. Titalnya tinggi, umpat itu mengaku. Karena ada hadis ya yang menyatakan bahwasanya Nabi itu, Nabi Muhammad itu kada kehabisan Nabi. Bah Nabi siapa? Utuh tipang. Nabi akhir zaman, Nabi utuh tipang. Masa ada bagus lalu ngaran. Hati-hati, biar bolangnya kamu kayak para bola harus diturutin. Apalagi selalu jawab, ngapa jadi nabi? Berdosa, tangkap lagi langsung itu. Terus ada sidang-sidang lagi. Ada orang mengaku nabi langsung kacak. Nyata dah. Nah, cuman aku bingung nama umpatin ini lah.
banyak mabuhanang detail-detail, bingung aku mungut lah anak makan nih sapat nih mungut mikirakan kenapa jadi sawat umpat ya ada aja aku mau baik makan sapat aku ada habis pikir kan ada habis pikir aku ya gara-gara kita sekarang zaman coba hargai ulama yang Allah kirim ke kampung kita. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari bukan kitab beliau, bacakan, sampaikan itu kebenaran agar masyarakat tahu, jangan bebungulan kesian masyarakat. Oh ya ini kena ya nang ada tuh sako-sako lah adzan subuh sekalinya turun nih orang kampung ada orangnya jersi acil ini mana mau anjingnya sekalinya radio medahi kadadak acil makam tahajud juga sudah majisin bahilang sako bilal ini kajian nang apa mek nang kayak ini nanti anak aja radio inya juga nang ajan inya direkamnya pas ajan subuh setelnya yang jamnya pas ting dianya bahwa utuh jajil aja alhamdulillah berarti utuh ada di langgar cari isiin kadanya mana utuh sekalinya arah rekaman wara utuh aja oh iya ini saking pengolernya tuh Jumahat juga ini kita jangan ngubuhan berjumahat tuh nah baca Quran nah hijau apa nih surah Kahfi itu kaset disetel itu kaset tuh ngaji orang kita turun jam 11 nah baca Kahfi munnya nyaring mana mek tuh bunyi mengaji nang di dalamnya ada langsung sunat timbul terganggu ada boleh lah terganggu ini masing-masing aja nah Alhamdulillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim rasanya Quran ini masih gitu banyak aja nah banyak tuntong baca boleh kakak bawa bulik maling atau bawa mulai rumah yang nang halus nih tuh nah baca Kahfi ini barang nah siapa baca surah Kahfi hari Jumat mulainya duduk sampai apa Mekah nurnya tuh itu tuh panjangnya nur nah kan jadi kita di Banjar suka panjang lah banyak di sini sung-sung itu turun sedikit dah ini turun Jumat kurang bulikan ini turun kenapa jangan kawan bejuhur benar aja lagi aja kadang kita pakai otak aja nah kita pakai logika aja sekarang orang mempermasalahkan bedah Quran bedah hadis memaham ilmu ini pikirnya baadaan sudah kenapa lagi berbuka-buka berpintaran baik nang sudah saji ini diumpati nyata-nyata sama dengannya ya kakak itu juga hadis haji apa hadisnya Qurannya kayak apa pahamannya ini ada di kitabnya sudah mari kita sama-sama kita anak selamat pang dunia akhirat Allah kirim sudah anugerah luar biasa nah tinggal Banjarmasin kita semuanyaan mudah-mudahan hobi menuntut ilmu yang benar amin amin ini senjata kita ini keamanan kita kalau sudah bungol ya dibunguli orang terbukti kan melihat kalau di TV kan beritanya orang-orang pintar umpat nang mengaku jadi nabi tadi ada orang tukang beca asal ada tedahan lah kan berarti pintar tukang beca berarti nang sekolah itu ada pemahina nih kita maksud aku tuh kita saking jaga dirinya maksudnya harus berilmu pun nah jadi kalau kayak kita banyak karangan-karangan ulama-ulama nah,
Sampai ada orang yang mengatakan Quran sekarang ini palsu. Ya Allah, seduniaan Quran tuh pemulaannya Fatihah. Fatihah tuh pulang hurufnya pemulaan sama sekali ada namanya palsu, diubahnya Quran, inya makai Quran khusus. Nahnu nazzalna dzikra inna nahnu nazzalna dzikra. Quran udah berjanji, Allah udah berjanji, Quran tuh takkan ada yang pernah mau ubah walau satu huruf. Coba aja ubah dan berulang. Nanya tabuhan depak dulu nanggut. Oh aja depak, ini nampak suruh mulai. Tertinggal suruh, tertinggal. Quran itu sampai para kiamat tetap suci dan mulia. Kan jadi ada nambah fatwa bahwasanya ada nang Quran tuh diubah ya. Jangan umpatan nih kamu bisa. Nah ya Allah, kenapa jadi kita nih kadang-kadang tak umpatin kayak itu, kita bungol di Quran. Maji ada bisa. Wajah karasna rabbihi pasanna qalat saumanta. Memang saumanta itu qalat saumanta fi samman galarabba. Qalat saumanta fi samman galarabba. Bisa itu aja. Allah maha besar maha pikir nang apa ada tak dari ini seduniaan ini kan menakon pojok-pojok. Allah maha besar dengan menyebut nama Allah yang pengasih dan penyayang. Segala puji bagi Allah yang memiliki sekalian alam. Ujungnya qabulakan ya Allah. Amin nih, ganti amin. Demi waktu duha jenang sekong pulang imam udah kayak nang sari apa sari tilawah. Demi waktu duha, demi malam, begitu tentu. Dan nikmat Tuhanmu hendaklah engkau selalu ingat. Orang merasa patuh jadi protokol. Sambungan berikutnya dikira mereka bawa arus acara kan, mudahan jangan ada di Banjarmasin nenggak kayak itu tuh. Ih aneh juga. Quran ada nama dahkan kada asli lagi kan, hati jenuh umpatan guru jar Quran ada nang halus guru ajar nang mereka kotak perkape itu nah ulun ulah jimat kayak apa guru jar. Kenapa aji kam insya Allah bawa aja Quran tuh tembak aja kada apa Qurannya itu buat dom kentong ya, bila kawisi jangan dibawa, diikuti bagus, dibaca bagus juga. Baca wa dzakara asma rabbih wa salla wal yunziruna al-hayata ad-dunya nakharatu khairu wa abqa inna la bis-suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Terus baca aja terus. Orang di Yaman situ kam tukang kebunnya aja hafal juz ammah. Kita ini
tukang sampah hafal lagu sama, jangan hafal lagu sama, baca jangan bisa. Lalu ada nang bapak tua kena Quran tuh ada asli lalu tumpah. Mudahan hadis Bukhari itu pada kannya ada sahih. Ini kan orang mana gurunya? Apakah siapakah? Orang langit ke orang bumi ke orang tanah orang laut kah? Yang bepada Quran itu kada asli luput. Bukhari itu hadisnya palsu luput. Tak bisa jadi umpati. Siapakah? Biar nang awaknya kuno kayak raksasa. Nah, alhamdulillah Allah kemudian memberikan kitab-kitab agama semacam Kal-Kibrit Al-Ahmar maksudnya. Itu karangan Nabi Abdullah Al-Idrus. Wal Juz'il Latif wal Ma'arif wal Birqah wa ghairi dzalik, semua nama kitab. Mimma kathura washtahara وضوع عرف معرفته في الآفاق فانتشر وأكبر المتأخرون ذلك التأليف واشتهر لهم في كل التعريف وتصنيف فلهم بمسالك السلوك ومنازل المقامات والأحوال من المجاهدات وموارد الواردات والجذبات وعلوم الأسرار والمكاشفات في أعمال وأقوال تؤذن بأنعام شربة وأعظم رتبة. Jadi berkembang terus kitab sampai kayak kitab Nasaihud Diniyah ke Kalimantan karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Kitab Imam Ghazali sampai ke Kalimantan karangan Imam Ghazali. Karena apa? Tanpa kitab itu seakan-akan mun sidin meninggal hilang dengan berkat kitab tahu kita. Namun ada nang hire diubah-ubahnya tulisannya, ditambahinya, dikuranginya, justru itu beguru. Jangan kada beguru, takutnya kena ada nang menambahi inya nang hiri ini kan disitunya masuk atau dasar dimakan gagat kalau kesabari orang habbatun sauda syifa min kulli ba titiknya gagat memakan di sebelah ba tadi beluang dua lalu membaca hayyatun sauda syifa min kulli da. Asal habbatun sauda jintan irang obat segala penyakit, karena dimakan gagat betitik dua jadi hayatun tadung hirang obat segala penyakit lakas mati ya karena kada beguru orang jurang keledai haram inya baca kaladi habis pulang rumah tabasinya tidak kada beguru atau beguru juga utak kemanakah, telinga kemanakah, ya jurang sifat Tuhan ada jalal pendengaran sifat haruan kada halal aja habis inya pendengarannya nang salah. Jadi cetakan-cetakan perlu diperiksa kadang-kadang. Jadi pasarat tariqatuhum qa'imatan min nafsiha zahiratan syamsuha ghaniyatan an ta'rif li syuhratiha inda ahli al-ma'rifah wa syuyu'iha bi kulli ta'lifin wa tasnifin. Sebenarnya tanpa karangan itu sudah orang-orang saleh itu terkenal dulu kesalehannya dan pikiran mereka ilmu amal itu aja, tambah ada karangan lagi. Masya Allah, dulu ulama itu banyak, semua orang pikirannya ilmu amal nya kadang mikirkan nang baju nang kayak kita kayak ini bang, asal berbaju aja, asal betapih aja, asal makan aja sudah ya mati itu aja bukannya rumah bang asal ada aja, yang penting ilmu amal sederhana nyaman di surga. Itu jadi utak mereka dulu itu sudah jelas, zahir, nampak, masyhur. Lalu dunia dengan godaannya datang menggoda. Akhirnya orang kurang menuntut ilmu, kurang beramal. Wah dulu jar orang bahari ya Allah nangaran malam Jumat nenoi apa kahfi yasin pendengaran di tiap langgar kan ini oh ya Allah ya no langgar sepeleter pas menghidupi dangdut sepeleter kadanya nang dilanggar situ bang bedangdut sepeleter kenapa radio masuk
malam semakin dingin, dingin sekali. Udah, hanya maghrib malam semakin dingin. Sepeleter. Nah, bahari di rumah sini baca ini, sini ini. Coba bahari lana Tuhan ini belum Tuhan juga lagi. Orang baca maulid itu sampai tengah malam. Ulun sawat menemui orang bermaulid nih itu, baca maulid dulu, istirahat. Lalu roti lalu banyu susu jak keluarga. Hah, kada ada membulikannya. Kenapa? Makanan belum. Tahap pertama dulu, lalu batu mengaji, lalu ceramah, bisa jam 12 ini boleh. Hah, bahari ulang makanannya ilat sapi ya. Wadah itu nanti ilat sapi ini tuh aja celup ke banyu makan belikan. Esok kan ke rumah. Hah, karena di rumah sini pulang bermaulid, rumah 60 pulang, kada kegampangan. Salatullahi malahat kawakib ala Ahmad khairi mar rakiban najaib. Tang ada nak kada katipungan gua. Dikira ada memek-memekan na urat na kawan tuh jangan kawan dikira mah muji maksudnya urat timbul dua nah. Tuhan kada gampangan. Walau anna sa'ina kulla hinin tentang bahasa kegampangan mensudah namfah tazzal arsyu taraban wastibsyara. Lu mengeluarkannya harum gitu jagar asal kau bahtazzal arsyu taraban wastibsyara وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة dan seterusnya sampai sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamam. Wow, dirian kita kada kegampangan tuha-tuhaannya nih mah di pinggir tawing jam 11 dah nek lagunya bang marhaban ya nu tekan nanang malam kita malam jam 11 bisa bersandar guringnya dapatnya lagunya itu ya nur aini marhaban bertiga karena menyahut mibai pulang bahkan ada kegampangan suara bagus-bagus ada dalam mek-meknya nyaring-nyaring wah caketan orang bertanya yakin Rasulullah datang ada kegampangan ayo karena ada nang makanannya tuh nyembelih sapi sikung makanan berbagi ada nang nyembelih kambing sikung makanan berbagi masing-masing menyambut acara memuji Rasul bang orang bahari ada kegampangan tiap malam tuh ada jenang bermaulid bahari ulun tuh sawat guring di paha kuitan ngantuk di bawah kuitan mau kabel bermaulid tuh guring tanpa hasidin bangun makan enggak di bawah sidin terus ada kegampangan mana orang bahari rombongan maulidnya asal bermaulid ceramah pada tahu dinangang apa pokoknya makanan kerubuti bertahan ini coba pangtenan orang bahari mulai jam Kamis Jumat Sabtu Minggu tuh keluarga berjurut datangan nang bisa menggangan kaladi datang menggangan kaladi nang menggangan hubi menggangan hubi nang membanam pepuyu nang membarat sampai hari Minggunya ada kegam ini sing amplok ini nyala berapa sih tuh 100.000 nah orang bahari bila ada nang mati kalau ada bupahan langsung dimandi pengulang cuma lawasaan mayat di rumah mandi bertahan alim wah ini ya Allah ada nambah anggar mandi mayatnya ada nambah anggar berapa aja 100.000 bawa orang awas itu dah pasaran seorangnya ini ayo ada kegampangan belima mandi orang mati jadi hantu
kawan bapak buka sidinnya lang ada buka takon na kawan kenapa kada buka amplop balon amplop balon kada buka jadi jimat bujur amplop tuh ini wangi kon antuk waqad salafas salafus salih ala hadzal hal yu'siruna talaqiya bit tahqiq wal a'mal. Mereka orang-orang dulu itu salafa aidzahaba, mereka mencari ilmu, melakukan memberi ilmu tuh dari muntung ke muntung nekam bahwa 3 hari ada nang sampai 40 hari amalannya ini aja kena dibukakan hijab udah boleh bahari kakak itu aja. Falidha lam yadhhar rajali fil ulum. Dari karena itu dahulu itu kitab-kitab ini belum ada. Semua sudah agama bertahan, nang dicintai, nang disayangi. Sikung cintai ilmu, situ mencintai. Habis ilmu jangan dipendar. Urang bahari gin jurang di balai kan di hulu sungai itu langgar jurang ini. Bila parak maghrib dudukan nang dibicarakan apa? Rukun wudu. Jurang juga pangun bersuah juga pangan nemuin. Nanti penderakan rukun sembahyang uye ini turun ke balai arah nanti penderakan buntut jauh lah lo jauh jadi kalau ilmu tuh sudah mulai hilang. Berapa nomor buntut tuh ini ya buntut bernomor sampai zaman buntut tuh tahu kata ya Allah guru tuh memberi amalan tembakannya baca salawat kesidin 100 kali sehari arah 100 kena pulang Allahu Akbar sampai pulang ada kededah habis sudah DA kendaraan bila lewat apa kepala sampai tahi kambing dihitunginya berapa bijian kambing itu keluar tembakannya pas hari itu kambing garing bocor berak pernah hitung kasihan zaman itu zaman buntut tapi buntut kerja lagi inilah tapi ada lagi zaman apa bahar itu porkas kah buntut jauh nyaman buntut kambing buntut sapi kangen asam sambalnya pada padas makannya juhur ada gagampangan duduk di muara rumah banyak gangannya sesadangnya panasnya nasinya biar dingin sedikit kenapa gangan sudah memanasi capannya acan campurnya beliming tunjuk campurnya pulang ramania jamuh lewat mintu halun peguruan itu ada diheraninya fanaul fana ngarannya. Kembali kepada tadi kita alhamdulillah diberi Tuhan anugerah luar biasa ulama besar di Kalimantan Selatan dikenal oleh dunia Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dikenal Al-Banjari kada kegampangan mulai di Mekah sudah Al-Banjari gelar itu beliau dapatkan. Orang-orang Belanda memanggil beliau Tuan Haji Besar ada kegampangan. Karamatnya di Jakarta beliau sangat sudah diceritakan membujurakan kiblat di jembatan 5 itu dengan tangan beliau sendiri Datu Kelampayan ada kegampangan. Jangankan Datu Kelampayan ini kan juriat Datu Kelampayan ini jago-jago bubuhannya menggunting besi buta tuh lawan jadi gini nah kalau perlu gunting apa ilmunya itu guru aja takon mana ahlinya kok ada paham gitu ini besi buta anak jadi apa kayak dender gulung فلذا لم يظهر التأليف في العلوم إلا في زمن تابع تبين خوف دراسي ما هو معلوم.
karena takutan hilang ilmu agama. Nah, karena pulang dunia sudah mulai menggoda, orang sudah mulai lari kepada dunia, kepada agama kurang, maka ilmu pun dikarang, ditulis di atas kertas, lalu banyak karangan-karangan. Wa kadzalika sufi ala hadha at-tasis yatalaqawna dzalika ba'dahum min ba'din ila an dhaharatil bid'ah wa khifa at-talbis. Dulu semua ilmu begitu, termasuk tasawuf, dari mulut ke mulut, dari guru ke murid, kadada kitab, kadada karangan. Akhirnya karena bid'ah menyeraput, nang bungul-bungul sudah mulai timbulan, nang salah-salah mulai timbulan, lalu ditulislah karangan agar mereka semua tahu nang bujur tuh kayak apa. Kama asyara ila dzalika al-Qushairi fi sadri risalah fatija ila jalib wa idahi dilala wa qad qila li Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu lima la tasna'u jalifan bil tarif qala ta'lifi ashabi. Pernah ditanyakan kepada Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, ujar Sidin menjawab sebuah pertanyaan, yaitu pertanyaannya lima la tasna'u jalifan bil tarif. Wa Abul Hasan Asy-Syadzili, pian kenapa kata mengarang kitab, padahal pian ini perlu mengarang. Faqala ja'li fi ashabi, murid-muridku sudah cukup jadi karanganku, ini boleh ke kampung enak, ini boleh ke kampung, ini boleh ke kampung. Nah, jadi zaman itu masih belum begitu penting karangan. Kenapa? Karena mereka banyak yang ngejar ilmu, banyak yang mengutamakan ilmu. Wakila inna tariqas Syadziliyah fi ahzabihim matwiyatun nasiyam ala tahqiqit tajrid. Nih kesini gendululah. Nah, jadi kembali kita mudah-mudahan Kalimantan Selatan menghargai ulama yang Allah kirim kepada kita, yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Setidak-tidaknya cintai beliau, hormati beliau, hadiahi Fatihah beliau. Beliau orang yang bakal menyelamatkan kita, memberi syafaat kepada kita. Jelas karangan beliau ada, kitab beliau ada, apalagi yang dibahas, bahas Quran, bahas hadis, kada kepalang tanggung, waktu kita banyak terbuang. Sekarang ada makanan saji siap untuk dimakan, tinggal rasai aja lagi, nikmati aja lagi, amalakan aja lagi, tunggal gamatan, tunggal dikitan. Tauhidnya ada, fikihnya ada, tasawufnya ada, semua ada. Bahkan karangan-karangan beliau itu cukupan buat untuk diamalkan dalam hidup dan kehidupan. Alhamdulillah, mudahan Allah ampuni dosa kita zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, dapat berkah taufik dan hidayah, doa hajat dikabulkan. Mudahan kita semua mati beriman, kumpul di dalam surga bersama wali-wali Allah dan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. أفضل ذكر معنى أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.